ada, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session mungkin kita buat untuk Batak. Kurang lebih Siregar, Kak. Udah follow room kita dan juga udah. Kan dia puta. Tarsongon i ma na hea adat na hualami. Paduahon muse, muli ma borungku tu marga Marbun. Tong songon i. Hah? Na dua ni do hela i do borungki ro. Didok ma i na masihol mangompas diri. Kan? Hujalo di denggan. Asa boi hubereng huta on, dongan sahuta on. Ai dia da ro boruna, nanggo aha pe ndang adong diboan. Jala sungkun-sungkun ni dongan na torop pe manang dongan tubungku, ganti ni lampet do. Raja Bolon, na boan nami on ndang dia on. Tung na masihol hian do borumu mandapothon hamu, umbahen na ro hami na mangompas diri do hami. Sai tamakhon hamu ma raja nami, tibur pansarian nami, asa boi baen hami adat nami laho pasangaphon hamu. Jadi dongan sahuta do hujou, ndang mardalan ulos, ndang mardalan dengke. Alai hujou do tong tu hula-hulangku ala sahuta hami dison. Jadi tarsongon dia ma adat na di aku na pas. Au marguru ma jo tu hamu angka dongan na tua-tua. Jadi songon na hudokkon nangkinan i do kan. Jadi au pe nga parhata au tu Medan. Holan sahat au tu jabu ni parboru di Medan au. Tor ditunggu, tor ditaringoti do si Bungka Harbangan. Dohot si Hadang Hujur, dohot si macam ma songon tolu ma. Si Bungka Harbangan, si Tumbak, ari pe san na didokkon, hulpa dalan do, nga di Toba, di Panombangan, di Pangarerakan. Kan? Di Toba do na huboto masa si Bungka Harbangan. Alai sude na denggan do i kan. Ndang adong di, ai songon hami on ma naeng di Panombangan on, di Pangarerakan on. Ai Harbangan ni ise on, ai Harbangan ni halak i on do kan, na manuhor iba dison. Ndang na bona pasogit ni halak hita di Pangarerakan on. Alai boasa mardalan si Bungka Harbangan? Kan sude kan na uli do i. Adat i. Ai ma songon i tradisi di huta i kan, ndang boi sangkalonta. Ai boasa bang Bungka Harbangan amang baenonmu, ai tano Medan do, so na bona pasogit on molo ningku kan. Jadi sude i adat i na denggan do i. Baik pe songon didokkon tulang Sinaga nangkinan i, ndang pola didokkon si Ampang na opat, alai carana, hatana beda kan. Jadi naposo sonari ndang diboto be songon na didok ni tulang i, tulang Sinaga i mangkatahon songon i. I gabe tulus-tulusna i ma na tu jaman sonari on. Didok ma si Ampang na opat. Tarsongon i ma di hamuna angka tulang, angka bapa, angka amangboru, boru, tung adong pe paramangboru on, sudena saluhutna angka tulangku do hamuna, au Hutasoit. Au nga marumur 59 taon. Jadi na hualap boru Torus sian Porsea. Jadi adat ni simatuangku pe beda do. Di Porsea osang do boruna. Molo di simatuangku osang di tulangna do kan. Jadi adat i sude pas do. Sesuai tu na diulahononna. I do tong, ndang gabe tabaen sada, on do adat Batak na pas, ndang boi tu jaman sonari. Nga hudok, borungku mangalua do laho tu adat. Bapa, berangkat ma hami marsogot. Ro do hela ma do mangalap au. Dung iluahon, ro ma sogot ma dung dua ari nai paranak. Marhusip tu au kan. Raja nami, marhusip ma hita, ro hami mandapothon hamu. Ndang tung manang aha iboan. Sai holan na gula sakilo do, kopi satonga kilo diboan ro tu dongan tubuna marhusip kan. Ba, jadi pangkataion di tanggal las on ma, Raja Bolon, ulaon i di tanggal las on. Jadi molo hata ni bapakku na dokkon i, bapakku tubu taon 1925. Molo tu adat do na jolo, ndang asa mangalua, molo hata ni bapakku. I do songon na asa manang masalah mandok pe au. Molo bapakku na jolo, molo nga sahat tu adat, na tua-tua pe dua ni suhut do mangkatahon. Umbahen na didokkon, dialap jual, manang na sama pe di jabu ni paranak, itaruhon jual di jabu ni parboru, manang itaruhon jual di jabu ni paranak, i ma na so ra huingot. Ndang adong masa dilua molo tu adat na jolo, hata ni bapakku da. Ndang adong masa. I do baen na bangkol na jolo tu adat. Jadi nga diperringan, jala hudokkon hea di komen on, hudokkon nga direvisi pe adat i, godang do na so terima kan, apalagi di hita halak Batak di, ndang adong direvisi adat. Ndang adong direvisi, inna. Jadi dia ma na pas denggan na marsitomuan na marhula-hula boru, i do diulahon, ba unang ribut kan. Ai dung martapatatun adat Batak na sian aslina i, anggo ndang terima do parboru, ribut hita di ulaon i, ngapain? Hita mangalului tondong asal denggan, akur. I do na paling, molo di au da. Molo di au. Jadi Songon hami humbang ma dison. Selalu do berlawanan dohot par Toba Holbung. Alani hudokkon amang, sering berlawanan adat. Apalagi ulos saurmatua dison, di Panarakan on. Molo hami humbang, ndang maorot dope suhut sian hasuhuton. Alai ala hulahula sian Toba Holbung, dipaksa do suhut on ingkon dialap i. Akhirna menyerah do hami. Daripada ribut, kan? Toe ma raja nami, di hamuna hulana i, molo i do na nidokmu adat di hamuna, ingkon maorot dope suhut sian hami, boha ma sadenggan ulaon on, rade do hami hasuhuton. Hape nga tapangke filsafat ni Batak, gaja pinagajagaja, duhutduhut do allangonna, raja pinaraja, saguru di suhut do ulaonna, boasa gabe hulahula mangatur ulaon ni hasuhuton. Dison do kadang-kadang amang adat Batak i, ndang adong tertulis songon undang-undang tahun 45. Nggak ada. Ndang adong tertulis sudah di. Ndang adong diuraikan tu naposo tertulis. Enggak. Jadi aha pe na taulahon, songon ingkon angka bapa na songon i, angka tulang i, sude na denggan do i. Na perlu aman, akur borunta dohot helanta, akur hita na marbesan, itu yang paling utama. Molo di au da. Ndang olo mampertahanhon adat. Molo di hami, molo muli borungku dibola do osang. Molo di hami, saparat do tulang dohot pamarai. Alai ala muli borungku dison ribut do hulahulangku. Ndang adong masa dibola osang. Akhirnya menyerah do hami parhumbang. Himpal ma ilak hami daripada ribut. Jadi mauliate ma amang di hamuna host, lumobi host songon i ma sian au. Adat on, marilah kita sepakati na marhula bolu, unang sampe tersinggung boru dohot hela di ulaon i. I do sian au paling utamana. Mauliate host, mauliate ma di hamuna angka tulang saluhutna na di room on. Boti ma. Oke, luar biasa. Terima kasih untuk Amang Hutasoit. Oke, jadi manuruknuruk i ma sada ugari ni adat Batak na patuduhon hasombaon, haburjuon dohot holong tu dongan tubu, hulahula dohot angka natuatua. Marhite manuruknuruk dipatogu hita ma sada tongtong manat na mardongan adat, marsihaholongan jala mangaramoti partuturon na denggan di tonga ni angka keluarga. Bahasa Indonesianya, Amang Inang, Abang Kakak, molo manuruknuruk ini merupakan tradisi adat Batak yang santun dan yang mengajarkan sikap hormat, sopan santun, dan kasih sayang dalam hubungan kekerabatan. Melalui tradisi ini, masyarakat Batak menjaga nilai-nilai adat, mempererat persaudaraan, serta menghormati orang tua dan pihak yang dituakan dalam setiap kehidupan di masyarakat. Ya, itulah untuk kesimpulan. Berikutnya kita akan masuk ke bagian kata manimpuli sekaligus statement closing dari para peserta kita. Kita berikan waktu kepada Amang Boru Desa Adat. Silakan, Amang Boru. Mauliate, Inang host. Statement closing ma ate, Inang host. Iya, pas, Amang Boru. Nah, mauliate ma. Jadi, nga i dibaen angka natuatua di na marliat mambaen pandohan di na manguhal hita tutu. Dia ma ulaning di na makna na manuruknuruk. I ma naung diondolhon angka natuatua i nangkaningan i. Alai hita sampaihon ma tutu tu angka sundut na umposo ate. Ini adat do na manuruknuruk. Sude diparsinta roha do nian denggan di angka ulaon di pargellengon, alai sipata balik do di angka pangkirimon, sipata suhar di angka panamotan na so boi tuk. Boasa gabe manuruknuruk? Artina unang gabe sanksi angka na umposo molo tung pe so mampu, ala godang nuaeng binereng ate di angka na umposo dialani panamotan gabe tang di umur. Adat do tong na mangulahon di angka na parpudi di angka adat. I ma ulaon na gok. Alai pos do roha. Ndang na ulaon na jolo i. Ulaon nuaeng godang dope. I ma haroa sibahenon ni halak so adong panamotan na tuk. Jala diluahon boru ni parboru, ro ma tutu manuruk-nuruk, manuruk tohang tu bagas ni hula-hulana. Di adat nuaeng on, gabe boi ma dohonon on satonga ni ulaon. Nga satonga adat. Nga mardalan be dison, di angka na pandohan ni dongan nangkaningan i, molo marganjang gabe patorangku gabe so torang ate. Nga godang be nangkaning i patorang dongan. Artina disi, adat do na manuruk-nuruk. Ndang gabe si tihas i. Ndang tihas na manuruk-nuruk. Adat do i. Adat sude jolma na boi mambahen pintor adat na singkop. Pos ma rohanta di na manguhal hita nangkaning di adat habatahonta i, i ma di adat na manuruk-nuruk, manuruk tohang tu bagas ni hula-hulana. Jala nangkaningan i marparbueon holong do i, unang gabe lulu-lulu natorasna, jala utang do i tu dongan tubu, las so adong do boa-boa ate, unang gabe inna, bahkan di na masa nuaeng, olo do parboru i patupahon i asal ma ro tondong i, i ma jaman nuaeng. Jadi sarupa ma songon nidok ni amang Ara, mai turun ate, idapothon boru-boru i baoa i, ala so tuk sinamot. Mai turun do amang, molo mai turun ndang huboto amang, mai turun do huboto. Alai dia ma ulaon i nggomi na binaen, on ma adat do hape sude na marlaku disi. Jadi pos ma rohanta nga godang hita manguhal, tarsongon i ma nangkaning na pinandohan i, molo tung pajolo hu pe iba mandok, ba marpamuati roha tung ba nema au manjalo hami di paradatonnami. Artina lain luat, asing dolok, asing sihaporna, tung songon dia pe, di angka na mangulahon di adat na manuruk tohang manang manuruk-nuruk, hombar ma i tutu di na mangulahon adat di na pasangaphon, asa boi masitariparan di angka gokhon. Jadi tarsongon i ma inang host, songon i ma inang na tua, amang na tua-tua nami, songon i na umbegesa. Sada adat do i na boi tawarishon, unang gabe boi sai pinarsinta do nian denggan, alai ndang boi sijalo sitodo turpuk ate. Alai pos ma rohanta di na mangulahon adat i hita, hombar ma tu na paihut-ihut marhite huta di adatta i. Gabe ma jala horas, mauliate pinatampe ma tu inang host. Oke, luar biasa sekali. Terima kasih untuk Amang Boru Desa Adat Ragi Hotang, i ma na mangalehon roha partingkian dohot di pangantusi ni Amang Boru, i ma mengenai tema na tabo sadari on, i ma manuruk-nuruk di adat Batak. Oke, berikutnya di sini langsung kita serahkan waktu kepada Amang Royal Sinaga untuk memberikan statement closing. Silakan, Amang. Mauliate, panimpulina ma ate, asa boi merek be hita dang i. Na uli, na uli, Amang. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Sandok tahamauliatehon rumta on, sidalianta marnonang marnading, mangaruhuti adat sihabatakonta i. Tarlumobi ma di hamu angka dongan na tua-tua na di tonga ni ruma on, i naung manariashon i angka adat na taulahon di luatta be, dohonon hata ni na tua-tua na mandok, binuat hau pongki baen songkir ni hudali ni pangula, marhata na tigor do hamu amang angka na tua-tua, huhut marhata na gabe sioloan. Udut tusi ma i saluhutna na tanonangi i. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata huangkar i na mangihut. Patipar marsonang marnaning hita i marhitehon ruma on. Hata ni na tua-tua na mandok, napuran tano-tano, rangging marsiranggongan, Molo pe angka pamatangta padaodao ianggo rohanta i, hot do i marsingonggoman mangaruhuti adat Batak i. Emma tutu. Emma tutu. Mangumpuli dohonon ma hata ni natuatua na mandok, amang angka natuatua di hamu saluhutna. Dongan natuatua na di ruma on, tarlumobi angka na manangi na sian toru, asa giringgiring margostagosta sagot di pandingdingan. Horas hita saluhutna si Raja Batak mandompakkon parsaulian. Sidok boti ma nian host, pinatampe ma tu host. Mauliate ma. Iya, emma tutu, luar biasa ya. Untuk statement closing sekaligus pantun dari Amang Royal Sinaga. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Ara Amata Raja untuk memberikan statement closing. Silakan, Amang. Mauliate ma, mauliate ma di hita saluhutna. I ma tutu songon statement closing sian ahu. Ai nga tu dia Amang Hutasoit on? Purgotana, mana Purgotana? O i do? Ai naeng senggolon do. Ai naeng senggolon do nangkining di statement closing on, i ma na bisa ni sun ninna roha. I toru dope Amang Ra, Amang Hutasoit. Molo panimpuli unang isenggoli be Amang, unang isenggoli be. Na hudokkon manenggolna boti do na hudokkon, asa marsiantusan rupani. Molo imana do ba borsak mangatasi, ahu borsak junjungan, asa marsitandaan, i do senggolna na hudokkon Amang. Ndang na dia. Gabe, gabe, gabe. Maranggi do na hudokkon Amang tulangku. Boti ma panimpuli sian ahu. Nga denggan nangkining sude pandapotta. Jala na hudokkon muse nangkiningan songon nidok ni amangudanku nangkining si Hutasoit. Denggan do i, ai adong do dua macam sabotulna na manuruknuruk on, dua macam, langsung diulahon langsung, manang na paboahon. Adong dope antong songon i. Bahkan adong dope na so diterima dope. Jadi macam-macam, i do na hudokkon nangkining. Mangulahon sesuai dengan apa bohi ni ulaon na naeng siulahonna i. Disi do na intina na di ahu. Jala molo tu namboru, hos, molo songon tu ahu, hira na hurang dope kesimpulanna nibaen ni inang i, molo di ahu sabotulna na manuruknuruk on adalah memenuhi kekurangan yang sebelumnya untuk disempurnakan di yang akan datang. Naeng mambaen gok adatna. I do, ndang na gabe songon nidok ni inang nangkining, alai manang na songon dia pe mabaor tu na denggan ma sude i, habaoranna tu na denggan ma. Jadi songon nidok ni angka na malo, jangan sekali-kali meninggalkan air mata, tapi tinggalkanlah mata air. Mudah-mudahan Komal on dohot angka tulang niba nuaeng si Royal Sinaga dohot angka Harto na adong dope dison. Mudah-mudahan maol Komal on mambaen mata air tu angka naposo. Mauliate ma di hita, horas ma, molo adong na hurang lobi, songon na hudokkon nangkining, rap mangkorus hita, jala rap manggohi. Mauliate ma, horas, selamat malam ma di hita sude. Oke, terima kasih untuk Alana, Amang Buluher nga masak baen na nilompana nangkining. Oke, terima kasih untuk Amang Ara Amata Raja. Oke, luar biasa sekali ya untuk pengertian, tanggapan daripada orang tua kita di atas ini. Berikutnya untuk para peserta yang belum dapat naik, Amang Inang ya, masih banyak ini yang kata naik, naik. Tapi kita sudah di bagian statement closing. Kita ada tiga kali dalam satu minggu untuk live edukasi, membahas tentang adat dan budaya orang Batak dengan topik dan tema yang berbeda pastinya. Dan untuk para peserta juga yang ingin memberikan saran atau request untuk tema, boleh sekali nanti DM di Elator Batak Unik, Amang Inang, untuk kita bawakan untuk di sesi live kita berikutnya. Oke, berikutnya kita serahkan kepada Amang Harto Hutapea untuk memberikan statement closing. Silakan, Amang. Ndang naung statement closing nangkin na hubaen na parjolo? Daong dope, Amang. Manimpuli dope. Nunga, nunga. Ai au, nga songon na husimpuli nian nangkin, alai mauliate ma. Mauliate ma tongtong di host songon i nang di room tong. Lapatanna rupani songon i ma pe tongtong na mauas di angka pangulahonon ni adat i, tamba do parbinotoan. Tarlumobi ma songon na nitariashon ni amang Hutasoit tongkin on. Rupani di angka tempat-tempat na asing pangulahonon ni angka na mangulahon adat i molo tung pe tutu berbeda. Na hudok disi rupani atik beha di ari-ari marsogot tongtong iba borhat tu sada-sada tempat songon i ba, boi ma rupani dapot i bagas roha, o songon on do hape pangulahonon dison ningon rupani. Alai na hudok rupani i do na hudok apala tertarik do au sabotulna nangkiningan, songon pandohan ni amang i, i ma na tongtong gabe mardalan ihatai sinamot. Artina ba i do na hudokkon nangkiningan, alai ba nga songon i pangulahononna disi di tempat i, ba mungkin ra molo tung berbeda di angka pandohonan i kadang-kadang, ya ndang huboto, alai ala na tongtong nangkin itariashon nga satonga ni adat inna mardalan tongtong di usi na pang na opat angka patujolona ba songon i ma na masa disi di luat i. Alai na hudok rupani na tongtong na panariashon naung taulahon do hita angka ganup, termasuk ma nangkin songon ni amang Raja Sinaga di parserahan on na niulahon, ba tarsongon i dope. Jadi tu angka na di toru pe rupani ba boi ma iputihi ma rupani na dia ma hera-hera na hombar tu angka luatna be i pangulahonon i, ba i ma tong taparsaulihon. Mauliate ma di hita saluhutna di angka na hurang lobi di angka pandohonan i, ba tongtong do memang jolma na biasa tongtong do i toho do i jala wajar do i di angka hurangan i, alai tongtong ma hita marsiajar-ajaran muse tu ari-ari na mangihut. Mudah-mudahan semakin maju tong rum ni itoan on, asa adong tongtong parsiajaran dohot manariashon di angka paradatonta i. Mauliate ma di hita saluhutna, horas ma di hita saluhutna. Boti ma. Oke, terima kasih untuk statement closing dari Amang Harto Hutapea. Dan untuk para peserta yang menanyakan kapan nih untuk live edukasi berikutnya, kita ada live tiga kali dalam seminggu, Amang Inang. Ada di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Kita biasa live dari jam 4 sore sampai jam 7 dengan tema yang pastinya berbeda, tapi tetap membahas tentang adat dan budaya orang Batak, ya. Oke, terima kasih untuk perhatian daripada seluruh peserta. Iya, Mang. Santabi jo, Amang. Tulang royal do, Pak Harto. Bereng hamu jo, Amang. Ai naung do bola nuaeng, atik na tusi do Amang Bluher nangkin do desa adat na adat desa i. Naung do bola do haroa. Naung na mangalului Amang Patar Sinurat do i. Ai do, bah, ate, na Amang Patar Sinurat ate. Iya, Amang Patar Sinurat hari ini nggak dapat hadir karena ada kegiatan. Oke. Itulah mungkin pembahasan kita yang luar biasa untuk hari ini bersama dengan orang tua kita yang cukup, kita katakan sangat-sangat luar biasa ya, yang udah memberikan waktu dan juga pengertian mengenai tema yang kita bahas. Dan semoga apa pembahasan kita hari ini, Amang Inang, abang kakakku yang menyaksikan di mana pun berada, mendapatkan nilai positif dari pembahasan kita di sore hari ini. Oke, Amang Inang, mungkin sekian dulu yang bisa kita bahas mengenai manuruk-nuruk adat Batak. Saya mengucapkan terima kasih untuk seluruh orang tua kita yang telah hadir di room kita ini, yang ada di atas pada saat ini, maupun yang sudah turun ke bawah, dan untuk seluruh peserta yang menyaksikan di mana pun berada, tetap dalam keadaan sehat. Dolok ni Lobo Tua, hatubuon ni simartolu, angka poda ni na tua-tua, i ma sipadenggan ngolu-ngolu. Ima tutu. Horas, horas, horas. Untuk orang tuaku semuanya, selamat malam. Shalom, horas, menjuajua, enjuajua di hita saluhutna. Oke, sampai bertemu lagi, Amang Inang, untuk di sesi live kita berikutnya. Bye-bye. Hai teman-teman Ellatour Batak Unique di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Unique. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak. Terima kasih.